Woi, jalan lagi ya punya masalah lo. Apa tuh bang, masalahnya bang? Masalah mah banyak, Bang. Apalagi masalah mobil. Saya kalau nyetir mobilnya suka goyah sendiri, geter, terus suka muncul suara aneh pas belok. Nah, itu berarti tire rodanya udah aus. Jadi kalian jangan kayak dia, mobil udah gak nyaman tapi masih dipakai. Saatnya ganti dengan tire rod N yang berkualitas. Dirancang khusus untuk Toyota Avanza dan Daihatsu Xenia model terbaru, dibuat dengan presisi tinggi untuk kestabilan dan kenyamanan maksimal di setiap perjalanan. Dibalut cat hitam tebal anti karat, tahan lama menghadapi segala cuaca. Pilih performa terbaik, pilih tire rod N, kuat, presisi, dan tahan lama. Kestabilan adalah kunci keamanan dan kenyamanan. Jangan biarkan tire rod yang aus merusak kenyamanan berkendara Anda.